Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah datai bejadi ke pengawak nyuak ke pemeri Hari Raya Aidilfitri ngagai nembiak ari Pusat Jagaan Nur Murni hari Minggu tu tadi. Ba pengawaknya Datuk Patinggi Abang Zohari nyuak ke pemeri ngagai 35 iku nembiak ari palannya. Pengawak ia belak di Sempulang Binia Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuan Kubujang. Program Kreatur Upis Ekonomi Digital Sarawak SDEC ngau Palan Penyulut Teknologi Sarawak Sentex-nya belak di Sempulang ngau pengawak nyuak ke pemeri RM8,000 ngagai Pusat Jagaan Nur Murni ti dipenyadi Chairman SDEC ngau Sentex Tan Sri Datuk Amar Muhammad Morshidi Abdul Ghani.